paano gumamit ng Google, paano pumunta sa Alipshin. I-press itong home. Tapos, dahil yung address ko, dito na ako sa David Olson. Ito. Pupunta ako sa 11 Soham Street. Ito. Dito ako magsisimula sa Soham Street. Kasi, kung dito susundin nyo lang itong linyan to, papunta sa Soham Street. Pero ang gagawin ko, ipabalik na sa bahay. Kaya pipindutin nyo ito, may picture na to sa baba. Yan. Nakikita nyo yung linyang blue sa baba. Yan. Yan. Kaya diretsuhin nyo lang yan. Yung linya, susundin nyo. Yung kulay blue na maandar sa baba. Na araw. Kung saan siya pupunta. Ngayon, dito siya pupunta. Dapat dito ka rin susunod. Kung saan nasunod yung araw, doon ka din pupunta. Yun. Para makabalik ka doon sa location mo. Yung unang nakikita yung street. Yan. Yan. Press nyo lang yan. Kung saan pupunta yung araw, doon lang yung susundan. Ito ay pabalik sa takana na sasakyan mo. Yan. Kung napapansin nyo, dito kayo lilipan papunta doon sa Alipshin. Yung nakikita nyo yung takana na yun doon ka bababa papunta sa Soham Street. Ito yung sasakyan pabalik. Yung nakikita nyo yung takanang yan. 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 Kung bumaba ka dito, makikita mo tong yan. Yung guhit na yan. Dito ka babalik. Nabalik tayo. Dito, dediretsuhin mo lang to. Diretso. Ayan. Diretso. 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 Çünkü eğer öyleyse hazır ol. Kızların da bir gün seninle bu konuşmayı yapacaklar. Diretso. Diretso. Senin zaten 2 çocuğun var kızım. Nazlı, Ece. Onları çoktan kaybettim ben anne. Öğretmenler olduğum zamanki kadar bile sevmiyorlar beni. Geçer bu. Alışırlar diyorum. Beni asla kabul etmeyecekler. Hala hayattayken olmayacak. Eğer eskisi gibi... So dito. Aa, ne işi var bu kadının burada? Ligo ka dito. Ya ne biçim insansın ya? Çek elini eteğini artık kocamla. Hiç bu utanman sıkılman yok senin. Ne istiyorsun evli barklı adamdan ha? Ne istiyorsun? Ne diyorsunuz siz? Benim Kerim'le... Külahımı anlat senin. Geçen gece kiminleydin ha? Kocama ne dedin de o hallere geldi ha? Evet, telefon açmalar kim? Bakın siz her şeyi yanlış anlamışsınız. Bana bak, kendine gel. Sen önce kendi kızını yola getir be. Sonra bana laf anlatırsın. Çekil önümden. Bana bak. Ya etmem sana kelime, anladın mı? Ya etmem. Senelerimi verdin ben o zaman, anladın mı? Ya sen ne verdin? Hiçbir zaman çocuğun olmayacak diye bırakmadı mı seni? Ha? Yan. Yan na yung Alipshin sa 3rd floor.